Ya Yıldız, Yıldız nereye kaçıyorsun ya? Bilmiyorum ha. Biraz kendimi dinlemem lazım. Ya neyin dinliyorsun sen Yıldız? Bak işte bir yengen yokmuş hamile kalmanda. Var yenge, var. O nasıl laf Yıldız? Ne var? Ne var? Bana söylemediğin bir şey mi var Yıldız? Yenge bana açık olabilirsin. Yenge korkuyorum. Aa, hamile kalmaktan korkuyorum, çocuk yapmaktan korkuyorum, kuzeyden korkuyorum, mutlu olmaktan korkuyorum. Her şeyden korkuyorum ben. Yıldız senin kafan iyice gitti gülüm. Ana. Gitti tabii. Aa, şu bir yılda yaşadıklarım. Aa, ben bir anda kuzeyin karısı oldum. Mollaoğullarının gelinleri oldum. 3 tane boyum kadar kızın anası oldum. Kızım biz ona aile saadeti diyoruz. Bir başına vahşi gibi dağın başında yaşadığında yıllarca ne oldu acaba? Daha mı iyiydi? Ah ne güzel. Evin oldu, yuvan oldu. He? Ama çok hızlı oldu. Sen abi şuraya baksana yenge. Gözünün görebildiği en uzak çizgiye bak ha. Kız delirdin mü? Değil ya, deniz işte. Uç bucağı yok. Kuzey de benim için ha böyleydi işte. Böyle hiçbir zaman ulaşamadığım bir ufuk çizgisiydi. Ben yıllarca koştum, o kaçtı. Ben koştum, o kaçtı. Yani şimdi sen mi kaçacaksın? Ben hayatım boyunca o ufuk çizgisine doğru koşmaktan başka hiçbir şey yapmadım yenge. Şimdi koşmadan ne yapılır bilmiyorum. Oraya varılınca ne yapılır bilmiyorum. Ah, hiçbir şey bilmiyorum ben artık. Ben biliyorum Yıldız. Mutlu olmuş. Artık kaçmayacaksın. Üzülmeyeceksin. Yıllarca akıttığın gözyaşını sileceksin. Ya ancak tadını çıkar Yıldız. Ne olur ya. Yok yok. Ah, hiçbiriniz beni anlamayacaksınız. Hiçbiriniz beni anlamıyorsunuz. Ben böyle daraldım, bunaldım, daraldım. Benim az biraz nefes alıp az biraz böyle sakin kalmam lazım. Kızım şimdi nereye kaçıyorsun? Bilmiyorum ama kaçacağım biraz. Kız benden kaçıyorsun, kuzeyden nasıl kaçacaksın? Bilmiyorum, ondan da kaçacağım. Çocuk mucuk yapmayacağım ben. İstediğin kadar kaç Yıldız, istediğin kadar kaç. Artık o ufuk çizgisini de çift çizgiyi göreceksin, çift çizgiyi. Yıldız!